Sa kahalabaan tinampusakop kan barangay Tamauyan, Legazpi City, pigbabalad kan 70 anyo sa si Tatay Napoleon an sa iyang mga inaning paroy. Maski na nga ni alas 12 na ninudto, pigtsatsagaan niya daan hanggang na maubos ka balada an nasa 25 sako niyang paroy. Sabi niya, maski nga ni paborable ang panahon, dipisil man girarayda sa party niya, ang labing init urog pang maedad naman da siya. Mag-iringat na sana. Ang pagmay na ito dahil nagparadriya sa kabasan. Yung masanaan. Sigun kay Lovelia Guarin, tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol, preparado naman sinda sa negatibong epekto kan tag-init sa sektor kan agrikultura. Katunayan, igwada sindang mga asistensyang pigtatao sa mga paraoma na pinakaapektado kan phenomenon. May mga pagtiripon man da sindang pigkukundisir, kaiban mga paraoma nga ni maiedukaran ini sa mga tamang lakdang nga ni degayong maapektaran kan tag-init. Nakita na magtanom ng mga flood tolerant rice kung mauran or drought tolerant na mga varieties naman kung araw kaning tag-init. Apwera sa mga paratanom, nagtatao man asistensya na ahensya sa may mga atama na hayop. Magayon din ngunyan na tag-init baga itong technology hydroponics. Tapig tutulad man yan kang DA kung sain da isa daga pigtatanom kundi na gagamit baga ng technology na tubig itong pigtatanaman kan mga tinanam araw kan lettuce asin itong mga urban agriculture na pigtutulod min. Sa ibong kaini, laom ka na hensya na daiman magrabe ang mga paraoma sa riyon sa negatibong epekto kan tag-init sa nasambit na sektor. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.